Täna siis räägime kahe külalisega, Ann ja Janno, huvitavatest seadmetest, mis nad on toonud siia stuudiosse. Ja annamegi kohe sõna Jannole. Tema on toonud kaks seadet siia. Üks on Samsung 360 kaamera ja Huawei P9 telefon. Eks räägid lähemalt nendest? Jaa, ma alustaksin siis sellest UFO-laadsest ümmargusest pallikesest. Et see on siis 360 kaamera, mis lubab teil pilti teha nii ees kui tagant. Ehk siis minu reisil Toskaana mägedes Itaalias 600 meetri kõrgusel olles sain teha nii ees kui tagant pilti, mida tavalise telefoniga ei saa teha. Peab tegema siukse 3-minutilise videovõtte, kus sa pildistad iga detaili üles, mis võtab väga kaua aega. Sellega võtab aega umbes 5 sekundit, mis on väga lihtne. Ja pärast saab pilte vaadata kas siis Samsung Galaxy seeria telefonidest või arvutist. Sellega saab siis lisaks pildistamisele ka videosid teha? Jaa. Sellega saab videoid teha ja pildistada. Ning hiljem ka laadid üles Facebooki, sest Facebook väga agaralt toetab siis 360 kraadi pilte. Ja teiseks ma võtsin kaasa siis Huawei P9, millel on siis kaks imelist kaamerat, mida teistel telefonid ei ole. Miks on kaks kaamerat parem kui üks? Väga lihtne selgitus. Teed objektis pildi, mis asub sinust umbes 2 meetri kaugusel. Jätad selle teravana ja tagumine läheb siukseks häguseks. Eks te saate siukse väga professionaalse kaameraga tehtud pildi. Samuti ta lubab teha siis ühe kaameraga musta pildi, teisega valge ja kokkuvõttes ta siis muudab selle pildi väga erkseks ja kontrastseks. Seega sa võid öelda, et edaspidi sa läheksid selle telefoniga reisile ja jätaksid enda kompaktkaamera koju. Jah, tegelikult mul oli dilemma, et kas ma võtan oma peegelkaamera kaasa, kas ma võtan kompaktkaamera kaasa või võtan telefoni kaasa. Aga kuna kaalusuhe on suhteliselt suur, siis ma otsustasin, et ma panen ühe väikse seadme endale telefoni kujune taskusse ja justkui nii lihtne see ongi. Tundub põnev. Ain, sinul on ka siin paar asja kaasas. Räägi, miks sina täna need kaasa tõid? No, et kuna me just rääkisime seda, et peegelkaamerat on koju, siis see on suur ja raske ja telefon teeb enamus pilte ära, siis päris kõiki pilte sa telefoniga teha ei saa, et sellepärast on mul siin kaasas GoPro, mis on lihtsalt läätse tõttu teeb just lainurk pilti, on ju, et telefoniga seda ei saa. Ja samamoodi on ta veekindel, et saab ka teha pilte, mida telefoniga ei riskiks teha, isegi kui telefon on veekindel telefon, siis mina ise vabatahtlikult seda päris vee alla ei pistaks. Et GoPro on selles mõttes hästi hea, et reisidel tihti satud olustikudesse, kus eriti mägedes on, et lumi on igal pool, kõik on märg, aga samas on nagu hästi ilus, et siis GoPro on selles mõttes väga hea abiline. Siit küsimus, et mille poolest erineb GoPro siis Samsung 360-st, et mis on ühe või teise eelis? Seda äkki oskad abiks olla antud küsimuses? Erinevus, ma arvan, tegelikult mõlemad teevad lainurk pilti, nagu on mainis eelpool. Aga erinevus ongi see, et üks siis läheb vee alla ja ta võib seal seista, aga selle Samsungiga mina ei panaks seda vee alla. Muidugi on olemas need case'id ja kõik muud, aga ikkagi see on siukene rohkem nagu kuivas kliimas teed ilusaid mägedes pilti. Nii et kui ma tahan minna mägedesse ja samal ajal sukelduma, siis ma pean mõlemad kaasa võtma. No siis jah, sõltub sellest, kas tahad 360 pilti ka või tahad lihtsalt lainurka. Et otsustamise küsimus samamoodi tuleb otsustada seda, et kui palju sa tahad asju kaasas kanda. Ja kui sa lähed mägedesse ja sukelduma, siis ilmselt kaal loeb, et siis ma soovitan kivipaber käärit teha, üks valida. Aga et see on kõik ise enda soovist ja vajadusest vastavalt siis. Sul on veel siin midagi laua peal? Ma võtsin ühe sellise huvitava asja kaasa, mida tihti peale inimesed reisile minnes kaasa võtmise peale ei tule. Et ma võtsin kaasa kõrvaklapid, mis on siis Bose 35 klapid.
Nad on küll suured, aga samas on nad uskumatult mugavad. Ma neid pähe ei hakka panema, sest see näeb totter välja. Nad on uskumatult mugavad, nad on nagu näha juhtmevabad. Ja mis nad teevad, mis on minu lemmikasi nende juures, on see, et nad tõkestavad müra. Ehk siis, kui sa oled kuskil lennukis või bussis ja sul ümber ringi on üks 10-aastaste jalgpallirühm, kes karjuvad võidu, siis sul on siin kõrval mingid väga valjud jutustavad inimesed ja nii edasi. Sa tahad rahulikult filmi vaadata või muusikat kuulata. Et siis need klapid on selleks uskumatult head. Samamoodi on siis sees mikrofon ka, et kui Bluetoothiga telefoniga ühendada, siis saab põhimõtteliselt kõnesid vastu võtta. Et selles mõttes väga, väga mõnusad asjad. Ja need on hea kaasas kanda, just üks, võtsin karbiga kaasa, karbiga on ju. Et kuigi ma olen hästi reisid ja ma olen hästi selles mõttes, nagu ma just rääksin ka, hästi konkreetne selles, kui palju ma asju kaasa vean, on ju, siis sellele ma olen nõus nagu möönduse tegema, et võtab veidi ruumi, aga on igati väärt seda. Vähemalt tead, et su kõrvad lapid ei lähe katki. Absoluutselt, just. Ja kui me juba räägime nendest seadmetest, siis millised sa veel soovitaksid, seadmeid soovitaksid sa me kaasa võtta reisidele? No seadmete eesmärk taaselt reisil on siis kas muuta reisi mugavamaks või teha jäädvustamist lihtsamaks ja nii edasi. Et kui ma vaatan neid kolme asja siin, siis nende kõigiga saab kaasa võtta selfistiki, mis kahjuks nime pärast paljud inimesed eeldavad, et seda selfistiki saab kasutada ainult selfide tegemiseks. Absoluutselt mitte, et tegelikult on tegemist ühe väga hea statiiviga selles mõttes. Et kui seda 360 kaameraga hakkad pilti tegema, siis kindlasti seisid hästi palju niimoodi, on ju. Võits totternegi välja. Natuke imelik, on ju. Et kui sa paned siia, võtad sellest lahti, paned selfistiki alla, on ju, et siis ta on nagu statiivi asemel. Teeb asja palju mugavamaks. Samamoodi pimedad võtted, eks ole, et stabiliseerib kaamera ära. Mis ma veel kaasa võtaks? Klapid. Akupanga võtaks kaasa, muidugi. Et tihti peale ei ole reisil aega lihtsalt laadida asju või ei ole võimalust. Ja eriti kui tuleb võtta need on telefoni kaasa, siis on kindlasti hea võimalus akupank kaasa võtta, et ei tekiks probleeme, et telefon tühjaks saab aeval, kui tõvaks pildistamiseks läheb. Just, et pildistamine on üpris akut, natukene sööv asi, et siis selline korralik akupank, millega sa ei saa mitte ühe korra laadida, vaid kolm näiteks, et see on... See on võrratu ja siis ööseks pole laed uuesti täis ja matk läheb edasi. Takuvank on mind päästnud päris mitu korda. Aga aitäh, et te täna siia tulite. Oli väga põnev jutuajamine, väga põnevad seadmed ja kindlasti vaadake ja uurige nende seadmete kohta, kui te soovite järgmine kord reisile minna.